Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko, mipantagay ko miyabati akan natutulan kung bata ina gusto wata iyan bagwa mama. Na kaysa ko naalungan na dimbitira so ina gusto wata iyan na bagwa mama na tikuno ina iyan na inawata ko layakan katawan ka isa ko ikarita na kanska na bakos ka buda ka silangan na uriyan yan na daw ko din paman kataruto pisa turog igira di mapipia ginawang ka anasakit ka igira gumuguraw ka din ini sa gadakan sa kasakarumasayan sa kaya berumita na kurka taman din imanto kapup ka kalaa ka na anda manaya kakabalasin karakan watako ana miya kagira kung swata yan na inaw ko layakan amay ka makala ako kataga sa kuwa mama na bubenug ako sa galibugakan ka anak ko makakuha sa kawiyaganakan na inshallah na pakisawit angkor ka so kapya o kapaginataw sa dunya o kagakurog ana ti kuno inaya na wata kong nasiyam akan naginan mani mambubuta di ni manto di maning kawiyagan na inao dia kan inaman masauto kapagakuwang ka sa pantiyarin ka sa masauto na miyalo ko sa kudin na di ko makikinanglan so kasawiti ko para hiyasan sa dunia natikun wataya na inakulay na naino ka sa masauto na maniluba ako sa bilang at tawaraga bagwataw mapangarum ako ka ang kanyan kitinda sa kendekan nagu ang kanyan masisiap ko mga pinanglan ka ana tikunuin na yan na wata ko na ilaman na bawa tugal lubog ko mapangarumang ka kena bagyo to isabab ini pangarumang kaun diniya na atas tanggungan uba ako niyan karikuran na di ko inaman agu pipikiran uba kurun pakai prekor ay sabab pagkambungon ka sa walay na angka makakuasa inga pada ka ami pugugupa ka ko kiprapasan ka ko kebaluya pamilya ang kamambu anati kuno tayo na inakulay na ubag ito na tiro ang karak ni andaman na kakabala si korka anati kuno na yan na pumakas gada kaki agagawan ko pitur watayan ay buwa pagarap na karka ama pipikirakan aki balas karakan na amay ko bataon pisampay ada na pamilyang ka na uba kong kakalipate lalay na kong ka di pamisitay okay pa kong ka kagyan ang buwi pantun ulokos ko watayan na lalayam yan kailay so watayan si iku kasi sinya pun sa dunia na amay ka mendudak ko kadinanakan kamyawa patako na dia kong kadin nasanaan na skadun iya widrakan nagu kumuburrakan na ubang kalipate umang kasumbayang na pagdakong ka ko duang ka pagpanganiyang ka ko Allah arilaan ako niyan ugay na tatanudin ka langwan agalabog ka amapya na anabagyan akan ko imbala suno Allah sa gyuto sabab alalayong kadun pipiyapya na gungulalan na ka sa mga sugo ng Allah sa tarutok suwatigyan so darakan nakatarutok sa turog ko kira siya kan sa kiyang bormita na korka taman dunimanto na giyuto na atas tanggungan akan aswaswatakan ko Allah sa kiyabgin yarakan sa limo amapya abigan ako niya na sa murya tawakan na saka sabab san na ayam mambuat taral birakan na mambiyat akan saka ko mapya kaadan lang nagalubok ka na mabaloy apalay amapya na giyuto dun ikibalas karakan inuat tigian watako ipunggulalan ka
nasukon swatayan na di din makapturo ka kaya gagawan ko mga katuro o inayan na gumiya pikirya na so kaya rasayro ni inayan puun ko kinimbuwataan yanon na gusto kiyang barumitanan yanon sa eta manamya suawata na banian din miyadango si inayan mga bangsa ko paningo ko Allah ad na miyakuan yung si Tuma sa mabaluitano mapia ikapluklooks pilaan wala sa mga lokstano lagi susipan sa dunia ang sumindod sa limo yan baluin yan sa mga kubururan kalamalamang surga na pakasulod niyan siran ko surga iyan Jannatul Firdaus Allahumma amin. Sanggibu salamat sa kaya bantay ka sang kaya video na upang makadakapan makasubscribe sang kaya Daranaw channel na dekning ka agyang kanan subscribe button sa baba agyang kana notification bell ka angka pakatukaw igiraad na video tanwa mi upload. Wassalam.